الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Жакъа бищунго нилъее лъазе къварагӀаралдасан ккола инсан аслу халабун мукъсанлъиялъул бетӀергьан вуго. Щайин абунани, тӀасияб гӀаламалдасан рухӀ нилъер гъуркьияб гӀаламалдалъун гьабураб черхалде жанибе лъугьараб махалъ, доб рухӀалъ гьаб гъуркьияб гӀаламалъул сифатал русана. Гъол сифатал руго жал тӀагӀизеги бегьуларел жал, тӀагӀаниги квеш кколеб, цӀикӀкӀизеги бегьулареб жо, цӀикӀкӀаниги чи хвезавулев. Гьелъ гъоб цӀикӀкӀанани, материальный рахъ рухӀияб рахъалда тӀад бергьун, инсан хӀайваналдасаги инжитавлъунги лъугьулев. Нилъеда лъала доб цебе машинаби къачӀадулаго, машинаби къачӀадулел чагӀаз рекъезабулаан доб бензин кин бачӀинеб карбюраторалдасан моторалде жанибе. Бензин бачӀичӀониги машина хӀалтӀулареб, цӀикӀкӀун бачӀаниги хӀалтӀулареб. Мисалалъе бусани, ццин бахъи чиясулъ тӀагӀизе бегьуларо, тӀагӀанани чи лъугьула ревность гьечӀевлъун. ЦӀикӀкӀизеги бегьуларо, цӀикӀкӀанани инсан лъугьула тӀугъян, къуси жиндилъ бугевлъун. Гьел кинаниги сифатал инсанасулъ регулировать гьаризе кканани, инсанасе чара гьечӀо доб рекъезабулев чиясдасан. Нилъеда лъала кинавниги чи карбюраторщикасухъе ула, живго гъогъов гьаризе лъугьуларо, хасго доб рекъезабизе лъалев мастерги вукӀун хадуб. Гьебго жо бу черхалъеги къварагӀулеб жо. Устар кквезе ккулищ, ккуларищ, аварагасул заманиялъ вукӀанищ, вукӀичӀищ, живго аварагасдаса кӀудияв гьеб рекъезабулев чи вукӀизе рес бугеви? Гъосда хадув гъосул хулафаздаса гьеб рекъезабулев чи вукӀизе рес бугеви? ГьечӀеблъидалха. Гьелъ нилъеца кинабниги жоялъулъ мастер тӀалаб гьабула. Дунявиябщинаб жоялъулъ мастер тӀалаб гьабула, черх сагъ гьавиялъе тухтер тӀалаб гьабула. Гьав динияб жо иш букӀизе кколев, букьа-букьарав чи жанивеги къватӀивеги улев проходной дворлъун букӀулевиле? БукӀуларелъидал, динияб жо цӀакъго цӀакъ мухӀкан гьабизе ккол. Мисал бачилейца нужее, ниж ЧӀикӀаб дарсал кьолел ругел заманиялъ общежитие балеб букӀана дубехун. Дун цинги дова рагӀалда бугеб классалда дарс кьезе кколаан нецах. Гьанже нижеда бихьула мех-мехалъ доб кирпичалъул кладка гьабулел чагӀаз жиб-жиб кирпичалда уровеньги лъун рекъезабула дох. ВахӀин кканайда, гьав жив-жив мутагӀалимасда уровеньги лъун гъов чамасда рекъезавилайин абух. Нилъ ругьунлъун руго кирпич рекъезабизе. Нилъ ругьунлъун буго гъул битӀизабулеб жо гурищха, стяжка рекъезабизе, кинабниги жо под уровень лъезе, амма инсан живго лъезе дагӀба балеб буго, элъие чи щибабизе нилъецаго лъеларищин абух. Нужеца цонигияз, нужецаго уровеналги лъун гьабураб рокъоб хӀалтӀи бугеби, нуж мастерзаби гьечӀого ругелле? ГьечӀо, гьечӀеб маха мастерасухъе ине кколах. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб бу чиясда жиндир гӀайибал лъалеб ункъо нух бугила. ТӀуцебесеб буго хӀакъикъияв устар жинда вати. Хъвалебги бугос гьеб бугила цӀакъ къанагӀатаб жоха. ИтхӀафала хъвалеб буго Аззабидияс, къанагӀатаб абиялъул магӀна бугила хӀакъикъияв устар ватани мурид ватулев гьечӀила, гьиммат кӀвар бугев. Цо гьиммат кӀвар бугев мурид вугунани устар ватулев гьечӀила, кӀиябго рекъараб къанагӀатаб жо бугин абуха. КӀиябго рекъараб. Жакъа къуялъ бусурбабазул проблема щиб бугеб? Нилъеда бихьана гьабила, Палестиналъул рагъ буго. Минбаралда гӀалимзаби ахӀдула, чӀичӀидула, гъоб бухула, нилъецаги хала-халатал дугӀаби гьарула, лъугьулеб жо йохъ. Щай лъугьулеб гьечӀеб? Щайгурелъидал ракӀ йохъ. РакӀ йохъха. БичӀчӀулев гури? 104 миллион чи вуго Египеталда. Нилъ Дагъистан буго 2 миллион, 3 миллион гун гьечӀел чиха. Гьеб 104 миллионалда жанив чан докторзаби гьечӀел, чан гӀалимзаби гьечӀел, Шейхул Азгьаралдасаги гӀунтӀун. Щайха къуват гьечӀеб? Щайгурелъидал нилъер гъоб духовный рахъ бусурбабазул хасаб куцалъги гӀаммаб куцалъги загӀипго букӀиялъ. ЗагӀипго букӀиялъ. Нилъер мисал буцо, парализоватги гьавун бусадаги вегун ахӀделев чӀичӀидел вуго чиясул мисал вагъаризе къуват гьечӀеб, духовный иммунитет гьечӀел. Цинги цо хасаб къуги назначить гьабун, Палестиналъе дугӀа гьабизейин абун ракӀарунгуни какде рачӀизе кӀолареб. Гурищха? Цинги гӀишкъу, аппетит гӀадатазда хадуб бугеб, дин второй, третий планалда букӀулеб, тӀоцебесеб планалда букӀулеб, васасе чӀужуячиги, яс-русасе кьеги, банкетный залги гӀуцӀун. Гьеб гурищ буго нилъер состояниеха? Гьеб кинабго тӀаса ине кканани, къварагӀула нилъер гъоб карбюраторги бацӀцӀад гьабулев, нилъер гъоб моторалде жанибе рекъараб куцалъ гъоб бензинги бацӀцӀадаб биччалев, нилъер гъол лошадиный силабиги цӀикӀкӀизарулел гӀадамазе. Гьеб жакъа къуялъ бусурбабазул проблема общий куцалъ гьеб ккола, гӀемерисел бакӀазда хӀакъикъиял муршизаби гьечӀолъи, ругеб бакӀазда ругезеги къимат гьечӀолъи. Нижеда рекӀедаса уларо МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас гьабураб вагӀза, гъосул вагӀзабазул тӀехьалдаги бугъаб, цинги «Ас-сахӀватул исламияту», исламалъул гьаб цебетӀеха кунчӀи гвангъи нигӀмат бугила, ва афатугьа, гьелъул балагь, фукъданул муршиди раббани, хӀакъикъияв устар ватунгутӀи бугин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Радал бакъанида вирдалги гьарулел гьечӀунани, хвел-хобалъул пикруги гьабулев гьечӀунани, интернеталдасан цеве ккара-ккарав чиясухъ гӀенеккун шатабазда гӀад рас-тӀеренал килищги цун хӀатӀалцин чуричӀого какги балеб бугунани, щиб бергьенлъиялде нилъер хьул бугеб? ХӀатӀал чуризе кӀвахӀаллъулел чагӀаз жугьутӀал къунарули? Я, нарулиле. ХӀатӀал чуризеха кӀвахӀаллъулел чагӀазха. ЖугьутӀал къунарули, гьеб тарихалъ букӀинчӀеб жо бугеб. Нуца хал гьабе, Дагъистаналда гӀемерал гӀалимзаби рахъана, гӀемерал шайихзаби рахъана, имамзаби рахъана. Нужеда цониги имамас, имам Шамил вукӀа, къуддиса сирругьу, ХӀамзат имам вукӀа, къуддиса сирругьу, имам ГъазимухӀаммад вукӀа, къуддиса сирругьу, нужеда жеги гъоз рас-тӀеренал шатабазда килищги цун махӀс гьабулеб букӀанин абун тарихалъ батайин дуда хъвараб бакӀ? Дида батичӀоха, йохъ. Гьеб бакӀалде нилъер диналъул иш щвараб махалъ, цинги кинаб гӀиззат нилъее букӀизе бугеб? Кинаб тӀадегӀанлъиялде нилъер хьул бугеб? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Гьанже гъо рихьулел щетӀабиги гӀемерлъун руго. Рихьулел щетӀабиха. Дол цо щетӀаби тӀагӀана, кӀихӀатӀилал щетӀаби цӀикӀкӀараб мах. Сунцерахъа дихъе хъвалеб буго цояс. Хъвалеб буго цоясха. Цинги дов ЖагӀфару Садикъидагила Абу Язид БастӀамиясдаги гьоркьоб дандчӀвай букӀизе рес гьечӀила, кӀиявго гьавурав хвараб заман батӀаяб букӀо, гъоба къутӀел ккулеб бугин абулев вугилан. Гъоб буго цо хасал гӀадамаз гъозда жаниб лъураб жуха. Хасал гӀадамаз. Жододаго бичӀчӀичӀеб жо бичӀчӀараллъунги хӀан гӀадамал къусизарулел. ТӀарикъаталда жаниб кӀиго куц буго, силсилаялъул цо буго Увайсияб абун, рухӀияб куцалъ бугеб, рухӀанияб тарбия, Увайсул Къараниясде гӀунтӀизабуха. Цоги буго чӀагояб куцалъ бугебха. Гьаб силсилаялда нилъеца цӀалулеб буго гъоб Увайсияб куцалъ бачӀараб. Амма гъодинабго гьаб рахъалдасан цӀалулеб силсилаялда жанив гъува жанив цепочкалда гьечӀев кӀиго устарха. Муса Казим гьединго цогидалги. Гьеб хъвадулев вуго бергьарав гӀалимчи, ГӀусманиюназул давлаялъул вукӀарав ахирисев мухӀаддис, живго черкесав кколагъав ал-Имаму Кавсарияс. Иргъамул Марид абулеб тӀехьалда жаниб. Ал-Имамул Кавсариги гьев ккола АхӀмад Зияуддин Кумаш Ханавияс изну кьурав чи. Гъос силсила рехсулеб буго аварагасдаса кӀвараб АхӀмад Зияуддин Кумаш Ханавиясде щвезегӀан. Гъосул иссуеги изну кьурав чи гъов ккола. Дагъистаналда гӀалимзаби рукӀана, дов махалъ Стамбулалде нахъе нилъер умумул хьвадулел заманаялъ, дов АхӀмад Зияуддин Кумаш Ханавиясул тарбиялда ругел. Гьездасан ккола Датуналдаса Нур МухӀаммад абун чи, ХӀасан устарас хъвалеб буго къуддиса сирруяс, ГӀабдурахӀман ХӀажи ГӀасавияс къуддиса сирруяс, АхӀмад Зияуддин Кумаш Ханавиясул муридзабазе таважжугь гьабичӀила дов хун гуруго досул адаб тараб жо ккезе гуринаб. АхӀмад Зияуддин Кумаш Ханави ккола Зайнулла Шарифи, цингиха устарги ккола гъох. Зайнулла Шарифи. Досдасан гъосие бачӀараб жо. Гьанже щиб бугеб? Цинги вачӀулев вуго цояв, цо жоги цӀалун, цо добаниса цо барашулкабиги цӀалун, ва нужер тӀарикъаталдайила ундиб связь гьечӀила, къутӀел бугила, цепочка, битӀараб гьечӀинаб. Асда щиб лъалеб битӀарабищ, битӀараб гуребищинабха. Дов цо ролик буго цӀакъаб дов маха, дов ИГИЛ бугеб маха бахъараб. Доб ИГИЛалъул чагӀаз чӀезарула цо кӀигоял христианал. Гьанже абулеб бу, дов ИГИЛалъул чияс гъосдаха Къуръан цӀалейилан мун бусурбанав ватани, гъосинги хьурхьуриял бусун Библия цӀалулеб бу гъосие, виччан тула гъозо. ЧӀужуялъ абулеб бу, дуца гъосие Къуръан цӀаличӀо Библия цӀалана гуйилан, чӀуни кӀайила, эзе щибила эб лъалеб щиб цӀаланигилан. БичӀчӀулеб гури. Эзе щибила эб лъалеб щиб цӀаланиги. Гьанже нилъер молодёжь буго, дов цо цӀадуда сверухъ чӀичӀидараб руржан хъули киниги гӀажал гъуралха. ГӀажал гъурал. Дов цӀунцӀрабила хвезегӀан цере куркьби рижула, дозай маха руржан хъизе лъугьараб маха хӀинчӀ гъедуялъ ккулила долин абула. Гьедина цо-цо молодёжь буго нилъер бетӀер сверараб, умумузул гӀарац цӀикӀкӀараб, шуба-хӀарамалъ суллъарал. Жал къуцун гурони чӀеларин, хун гурони чӀеларилан лъугьарал. ГӀела гури нилъер Чачаналъ хванщинав чи. ГӀела гури нилъер дура рухьутӀ анщинав чи. ГӀела гури нилъер ИГИЛалде анщинав чи. ТӀукӀалъги ине хутӀараб бакӀ бугебиле? ГьечӀелъидалха, гьедагӀан бетӀер гьечӀого гӀадамал рукӀизе бейилищ? Рокъов гъодин гъов вас вугев ма цере ккара-ккаралха, гӀанталщина жавли гъванщил хъат бахъизе бискиларищ гъосда, ле, гучук, мун щиб абулеб инав? Бегьилари гьабизе? Я, бегьиларила, мун лъида жумалъулев мун вугевинавха? ГӀемерисеб рокъоб эбел-инсул гӀадлу гьечӀолъи бу, контроль гьечӀолъи бу. Бищун гӀемер инсуца цинги вазулев чи вукӀана дун рокъовха. Бищун гӀемер. Школалда цӀалулев махалъ концертазе инеги ун кватӀун рокъове щведал дун вахчун улан рокъове. ТӀохдасаги вахун инсуда лъалареб куцалъ тӀадеги къулун абулан гъос дида къасейила дир вас лъабго жо букӀуйила къватӀиб. ЦӀугьурги гьвеги хъахӀбаги лъабазулго цуяв мун вугилан абула гъос дидахъ. Лъабазулго цуяв. Дица дидаго абулан, ягъари дун вас вугин, ясалги рукӀун гъура концертаза. Аза эбел-инсуца жугоде абуларуинавха. Гьединан хадур эбел-эмен чӀун гурони, лъимал жакъа ритӀун кколеб заман аб гуро бугебха. Руччабаз гьарула гъол лъимал, гьаризе бегьеб жо бугоха. Цинги гъозени захӀмат букӀинарищха нилъер бихьиназеха? Гьебмаха тарбия кьезе бу захӀматаб жо, тарбия инсуца кьезе ккола. Къиямасеб къоялъ тарбия кьунгутӀи инсудасан цӀехолеб жо. Гьеб ккола тӀоцебесеб хӀакъикъияв устар вати. Дов устарги хӀакъикъияв вукӀизе ккола. Цо цеве ккарав чиясухъе ун гуроха. Цо нижер гӀолохъабазухъе Махачкалда вачӀулев вукӀун цо устар абулев цо нардаз гьавизеха. Гьанже гъосие бокьулелъилан аз гъосие гриль бусуланин. Гьанже гъов гриль бусун нардаз гьавун, гриль бусун нардаз гьавун, нардалги хӀарамал жал букӀинарищха? Гъоз гъосда лъураб тӀокӀцӀар букӀун бу гриль-шейхилан мух. Гьелгъал гриль-шейхазухъеги ккезе бегьуларо, бичӀчӀулев гури. ГӀемер-гӀемерав аферист вуго. Гьаб динияб рахъ буго кутакаласан гӀарац гьабизе цӀа бигьаяб жух. Къасе ругьизегӀан кӀула нижеда миллиардер вахъизе. Щив вугев? Цуясе кашфулъи лъалев гьавуна, цуясе карамат бугев гьавуна, цуясе сабабал хъвана, цуясе цогидаб жо гьабуна. Гурищха? Цинги гьединаб жуха. ГӀадамалги жагьилал рукӀинарищха? ЧӀикӀав вугеб махалго цо гӀадан ячӀа нижехъе. Гъолъ абулеб буго, дуцайили жодор рукъуб бугебщинаб жо бицуйилан. Дица вообще халкъалъ бугеб обстановка бициларищха? Гъозул рукъ ваккун вукӀуларилан. Гьанже абуна, цо жинди карада квегилъун дугӀа щейил гьабуларевилан. Цо талихӀ ккана, хъизан йикӀичӀина хехетухъ. Гуран иссу рукъуб хӀумуан. Цинаш дутӀах. Гьанже дуца халабе давгӀаги цо аферист махӀлъи буго чи дугӀаби гьаризе лъугьан, цогида гьабизе лъугьана, хасго бечедал гъодина гӀадамалги ругони букьухъе, талагьиларищ гъозул буцӀцӀи? Гьелъ гӀелму гьеб ккула аманат. БичӀчӀулеб буго нужеда? Аманат гьаб димун нилъеца битӀун хӀалтӀизабуни чи тӀадегӀанги гьавулев, хиянатлъиялъул куцалъ гьабуни гӀодовегӀанги гьавулев чух. يعز الله من يشاء ويذل من يشاء. Аллагьасе букьарав Аллагьас тӀадегӀанги гьавулев, Аллагьасе букьичӀев Аллагьас тӀадегӀанги гьавуларев, гӀодовегӀанги гьавулев. Нилъеда бихьана сунцерекъа, 90-й годах, мухъалъ жипал улеб махалъ, бечедал чи улеб махалъ, хӀакимлъи улеб махалъ, кинилъ рукӀун гъоза хадув гӀашикъ бух. Жакъа чанги мискинчиясда бихьана, жиндир мискинлъи гъозул бечелъиялдаса баракат бугев вукӀин. Гурищха? Щиб кьелеб дуниялалъ ахир туснахъалде улеб? Щиб кьелеб дуниялалъ ахир чӀвай питна-фасалъиялде улеб? Щиб кьелеб? Я дуниялалда рахӀат гуреб, я ахираталда рахӀат гуреб. Щиб кьеж бугебиле? Кида цин гьечӀо. Нижер цо мадугьал вукӀана, дос Иссудав муг, Юсупинав муг, ва Аллагьасул гӀадлу бихьуларищин, Израил малаикас гӀарац бусулев вукӀарани, хулей чи нилъ рукӀулани мискинзаби. Израил малаик гӀарцухъ балагьулар, гӀолохъанлъиялъухъ балагьулар, кӀаливо цабазухъ балагьулар гъов. Лъай-хъвей блаталъухъ гъов балагьулар. Гьелъ Аллагьас дуниялалъул рукъу кинавго чи аслабазулъ ващат гьавун вуго. Аслуха. Бечедав вукӀа, мискинав вукӀа, хӀаким вукӀа, вали-шайих вукӀа, букьар вукӀа, кӀалил цаби киназулго цо количество букӀун. Кванилухъ киназулго цо букӀула, ракӀ, почка киназулго цо букӀула, жиги-жуги гъов мискинасул адиги щулияб батизеги бегьула гъов. Нилъеда бихьана Рокфеллерал абул гӀадамазул, гьезул чиясул ункъо нуха ракӀ хисараб, 100-гуни сунги бачӀев вуго. Жакъаги нилъер совхозалъул магъи лъикӀа хӀаласан хӀалтӀарай кӀудуятула сагӀат гьадин ракӀги хӀалтӀулеб бугеб нусилъи яхунги йигех. Ункъо нуха ракӀ хисизе кканиги, чан наркоз кьезе кколареб, чан батӀа-батӀиял уколал гьаризе кколареб, гьебги гӀазаб гьечӀищ? Гьелъ гъоб дуниял буго Аллагьас нилъер хӀал бихьизе кьураб жо. ГӀарац, хӀакъикъаталда гӀарцуда бугеб гӀайиб гьечӀо, хъулухъала бугеб гӀайиб гьечӀо, гъоб буго матӀу, жив-жив чиясе балагьизе кьураб. Жинда живго вихьизе вукӀизе. Гьелъ жинца живго гьавизе ккола, жив вихьуледухъан инсанасул суратала, хӀайваналъул суратала гуроха, инсанасул суратала. Гьебго жо бу руччабазеги. Нуца халабе жакъа нилъер матӀаби церелъун щиб бихьулеб? Гьадин цо прическа, цуяб рас батӀаяб, цуя рас батӀаяб, цинги руччабазул гьани губха кӀутӀбузе жанибе сулеб рас силикон, гьадин цӀацӀарал берал, цинги гӀолохъабазул для модаялъе цуцуя цо бекара гӀин гьадин гӀодобусара цуяб эхетара, гурищха цӀар букӀиялъ. Гьелда релълъара цоги-цогидабги нусго батӀияб жух. Нилъеца гьаб черхалъе кьезе гӀакъубат гьечӀо. Аллагьас гьаб черх бижун бугеб, нилъеца малаца бухизейищ, яги Аллагьасе гӀибадат гьабизейищ? ГӀурмуялъ рекӀее рекъечӀуйдал цо рагъизеги рагъун куцалухъули чиха. Аллагьас гьаб къаркъала бу нилъехъа аманат гьабун кьураб жуха. Жакъа мисалалъе бусани, гьав нужер район имамасул буго цинги таксопарк. Кьулеб буго гьас гъол машинаби гӀадамазухъе хӀалтӀизарис. Цоясухъе кьураб гурев, анцӀуясухъе кьурас мехдизеги мехдун, малацаги бухун, муцӀа гьетӀизабун, цӀвер бекун бачӀулеб асухъе нахъ буссун. Доба кьинищ васебха? Я, гаражалъ начальник илегав. Цонигиясе букьулар, Аллагьас нилъехъе черх гьедин гьабизе кьун гьечӀеблъидал, «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون», жинца инсалги жиналги рижичӀел гӀибадат гьабизе гуруго. Ай Аллагьас тӀалъураб таклиф баччизе гуруго, Гьелъ гъоб битӀун баччизе кканани, къварагӀулев чи вуго хӀакъикъияв устар. ХӀакъикъияв устар. Неца Хасавюрталда вугеб мах ахӀана нижехъего цо олимпийский чемпионлъун вахъарав цояв, бронзовый медаль. Цо молодёжалъ устарщи тезейилан. Гъос амуна жинди олимпийский чемпион вахъизе къварагӀун бугила. Дов цинги дов медаль бусизе инанха бронзовый. Жив СагӀид Афандиясухъе индал, къуддиса сирруясухъе. Нусияла хадув килив вуго, гьадинан коробка гӀанс гъов цеве чӀарма цӀехеларищ гъос хӀалтӀи щибилан. Гурищ, гъос амуле дур хӀалтӀи щибинан, жинца амуле борьбаялъ заниматься гьавулев вугин. Гъос жинда амуле дур мурад щибин бугебан, жинца амуле олимпийский чемпион вахъизе вугин. Чан суналъин мун борьбаялъ заниматься гьавулев вуго, 14 суналъин. Гъос жинда абунила гьеб олимпийский чемпион вахъизе букьи гьеб бугин цӀар букьи, кӀиго жоялъ букӀули, я цӀар букьи, я гӀарац букьи, кӀиябго. Гьеб цӀар букьиги диналъ какараб жо бугин. ГьабсагӀат мисалалъе босун гӀалимзабазе муфти вахъизе букьи, устар вахъизе букьи, лидер вахъизе букьи какараб жо буго. Гурищха? Какараб жо буго. Динияб рахъ, гъодин какун бугема дунияб рахъ, гъоб щов какилари? Гьебин какараб жо бугин. Гьеб гӀарацгийин амунила гъоз жинда, нилъер ризкъи Аллагьас нилъехъе кьечӀого толарин. Олимпийский чемпион вахъаниги, вахъичӀониги. Дица дуниялалъул рокъоб сабусизе бугеб жо Аллагьас бусунгуни дун виччали, виччаларо, лъицаго гъоб дихъа бахъуларелъидал, я хӀакимас, я лъицаго дихъа гъоб бахъулар. Гьебги дуе щулинха, дуе Аллагьас бихьизабураб жо. Гьеб 14 соналъ дуца гӀелму тӀалаб гьабун букӀаран, лъикӀав гӀалимчи дурги вахъулани. ЛъикӀав гӀалимчих. Гьелъ нуца халабе, къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс абуна, 30 сон барамалъ гьанила жинда как ахӀиз. 30 сон барамалъ. Дов коммунистал заман, гьукъараб заман. Жинцайила доб къуялъ къуинан ахӀанила как гӀемерав хиялъ. ГӀемерав хиялъ. МутагӀилзабаз абураб жо гъос гъоб рукъуб цо гьитӀина мавлид абулема, нужеда ккогейила гьадин гьаб кидаго букӀа рагьун, букьухъе малъулеб, букьухъе гьабулев, гьадин машгиталги гьабдовги. Дов заманиялъ гьаб бихьизабун букӀаран гӀадамал буржиларо, унго букӀизе бугода Дагъистаналъ гьедина жух. Гьаб хӀал букӀула Маяк радиоялъухъ гӀенеккулев цо гӀараб волнаги ккун Къуръаналъухъ гӀенеккизе щолародайилан. Гьедин гӀишкъу букӀан гӀадамазухъ. 30-лъе вахарамаха как ахӀизе лъарав СагӀид Афанди, гӀемерав вухиялъ къуйнагӀан как ахӀарав 47 саниде вахарамахалъ, гьеб ккола 17 сон ун хадув жив вукӀана гӀелмуги цӀаларав, накъшубандияб тӀарикъаталъе, шазилияб тӀарикъаталъе балъго изнуги кьурав чи. Гьиммат букӀизе ккола гӀадамазул, кӀвар букӀизе ккола гӀадамазул. Рега-рахъизе, ихтилат-кепазе, ватсапаза жаниб, группабаза жаниб, дуца щиб ккараб, алъулъухъе цо ролик рехана, долъ алъухъе цо ролик рехана, гьа-гьа релъанхъана. Гьединан ам гӀумру тӀамуни доб дуниялалда вукӀулаха, копейка машинада рекӀун, дол цо Лексусазе рекӀун вугема. Гьаниб гӀадин дурагиха дол Лексусал рукьулел, вичӀулев гури. Гьаниб гӀадин дурагиха дол кӀалгӀаби рукьулел. Дура ругел кӀалгӀаби руго абадиялъго рукӀулел. Гьанир ругел руго заманаялъул къоябаз гурун жанив вукӀуларев. Гьеб жо чиясда лъазе ккеларищ? Гьеб нилъеда жакъа бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Гьанже щибха бугеб, гъов устарасухъе аравги гӀоларо. Жакъа къоялъ ана устарасухъе вачӀана. Умумуз абула, цинги хӀежале унин амун яман яхшилъуларин амух. ХӀаракат бахъизе ккола, дов яманица квешасха. Жив яхши вукӀулеб куцалде жив лъутизе. Наркоман вугони дов тун, гьудул-гьалмагъзаби хисун, гӀаракъи гьекъолев вугони компания тун, лъикӀазда аскӀове гӀагарлъун, гъодинаб бахъизе ккола. Амма доваго-доваго чӀун вугонани устарасухъе унин амун асе кьей жо бугеби? ГьечӀеблъидалха, гьеб тӀарикъаталъул устарзабазги хъвадулел рагӀаби, жакъа къоялъ ругел муридзабазе кӀвар бугеб. Устарасе гьерсалицун, гьаваялъул чуда рекӀун, чангит бахъун напс биччарас унсалъул завкъ чӀамуларо. Унс щиб бугеб? Аллагь рехсеялъул вкус гьес чӀамуларил. Адабалъул гӀурхъи бахун, гӀалахалда барти гӀадин букьухъе жив хьвадулев чи муридлъунги вукӀулар. Мун мурид вугевищила абун. Мурид абулеб цӀар учузаб цӀар гуро, вас, бугеб. Мун депутат вугевищила абулев. Я. Гурищха, мун пуланав чи вугевищила абулев. Лётчик вугевищила абулев. Цинги цӀар бигьаяб жо буго. Гъоб хӀакъ абизе ккани бихьинчи вукӀизе ккола. Бихьинчи абулеб цӀар бигьаяб жо буго. Гурищха? Амма бихьинчи абулеб цӀар хӀакъ гьабизе бигьаяб жо гьечӀо. Гьелъ абулеб, бокьухъе жив хьвадулев чи муридлъунги вукӀуларо, муридасул цӀаралда нахъ цӀогьал гӀадин вахчун чӀарав гӀун буго дуе талихӀ къосин тавба гьабун вуссичӀони, абу тӀарикъалъ устарзабаз рагӀаби. Суфи абун кӀалалъ бицун царал хӀила хӀалтӀизабун, хӀакъикъиял муршизаби гьедин дуца гуккиларо. Гурищха? Гьедин дуца гуккиларо. Гьелъ мурид вукӀизе ккола гьиммат кӀвар бугев чи. Гьиммат кӀвар бугев чи. ЛъикӀалдехун жиндир гӀишкъу бугев чи. Гьиммат кӀваралъул хӀакъалъулъ ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулев живила руали какденигӀан цо таракан букӀанила черхъида аскӀоб бачӀулебха. 330-ялда хадуб заход гьабунила гъалъ тӀаде бахулаго гӀодоб бортун. ТӀаде бахулаго гӀодоб бортун. Жив какдевун вачӀинале тӀадеги бахун гъов хина бакӀал чӀун вугоанила гъов. Нилъер щив вугев? Цо кӀиго нуха заходги гьабун гьанже кколев гьечӀоха. Тана гъовха. Цо нуха гьабуна, кӀиго нуха гьабуна, лъабго нуха гьабуна, ункъо нуха гьабуна, щуго нуха гьабуна, азариде бахизе гьабу абулев ана, ахиралда Аллагьас гъосул гьимматалда рекъон, Аллагьас гъосие гъов кьечӀо толар. Гьимматалда рекъон. Гьаб балагьеха нилъер диналъе щиб гьиммат бугеб. Жакъа жидер алхӀам къулу битӀизабизе дибирасухъе чануха нилъ рачӀулех. Гьаб жинда кӀудиябилалъ малъар алхӀамги цӀалун чанги чих. Бегьилищ, вацал, гьединах? Нечарав чиясе гӀелму щолар. Нечарав чиясеха. Гьаб сагӀат неца жакъаги нижехъго цӀалулел рукӀарал, нижедаса гӀисинал мутагӀилзабазда цӀехола цо-цо жух. Ще, дир заман гьечӀеб маха дов долде балагьизе досул заман букӀула. Яги дов мутагӀалим дие кьечӀо Аллагь цо гьунар кьурав вукӀула. ХӀадис гӀелмуялда жаниб хъвалелдасан ккола риваятул акабир гӀанил асагъир абун, чӀахӀиял гӀалимзабаз, гӀисинал гӀалимзабаздасан бицулев вугев жух. Ал-Имаму АхӀмадица жиндирго васасдасан бицулев вугеб, жинцаго гӀелму малъарав гъов вукӀигун цадахъ. ГӀелму чӀухӀарав чиясе щулев жо гуро вугеб. ГӀелму щунгутӀи буго чи чӀухӀарав вукӀиялъул гӀаламатха. Нужеда лъазе къвараниги чӀухӀаравги чӀухӀичӀевги чи, гӀелму щунгутӀи буго чӀухӀарав вукӀиялъул гӀаламат, гуроанани гъос цӀехезе букӀан. Дуниялалъул жоялъе гӀоло нилъеца кибго цӀех-рех гьабула. Амма динияб жоялъе гӀоло цӀехе нилъе батули? Батула цохӀо кида къурбан къоялъ. Ва хъвезе бугеб къурбаналъул гӀин кагӀан жо къутӀизе бегьулеб, кагӀан къутӀараб бегьулеб, кагӀанда щиб букӀулеб, кинабго жо. Гьеб хъвезе бугеб къурбаналъул гӀин букӀула мухӀкан гьабулеб. Ле, гьеб гӀин бугеб бугониги гьечӀеб бугони, цо жо ккеле гьелъул, къуйл щуявго балев алхӀам мухӀкан гьабизе ккеларува? Я, гъов ккеларищ мухӀкан гьабизе? Гьеб нилъер лъазе кколеб жо. Цоги нилъеда лъазе кколеб жоялдасан ккола, вацал. ГӀалимзаби, гьел руго цӀакъго-цӀакъ рекъарал тӀарикъаталъул нухалде лъугьин, щайин абунани гӀелму чӀухӀараб жо. ГӀелму буго чӀухӀараб жо. Хасго гьав цояс квердов бач гьабизе лъугьана, дов цояв мокьуларо гьавизе лъугьана, гьав чияс бусун бакӀ боркьлъуна, дов цояс бусун цинги цоги лъикӀлъи гьабуна. Гурищха? Ва, гьеб гъосда ккеларищха, ле, унго дун, вала, камилго вуго къагӀида ккелари. Гъодин ккечӀого букӀизе, напс бекизе, гъол бищунго лъугьине кколев чи ккола тасаввуфалъул нухалде. Гьеб буго ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб. Нужеца хал гьабе, Къуръаналъул аят рехсон хадуб: «وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم». Дол Бану Исраилазул гӀалимзаби рикьичӀила, жодохъе гӀелму бачӀун хадуб гурого. ГӀелму щвараб маха данде ккунгутӀи лъугьанила гъозулха. Аллагьасила гӀелму гьабун букӀила гӀадамал цолъизаризе, цоцадехун ракӀал цӀазе. Гьанже гъов гӀелмуялдалъун гъоз байбихьанила хӀасад гьабизе цоцадехун. Жив-жив чиясе къварагӀараб маха бетӀерлъиги кӀудулъиги цӀарги. Гъо бетӀерлъиги кӀудулъиги цӀарги кинасе къварагӀараб махалъ, динияб рахъалъул цебехъанлъиги лъугьула дол депутатазул, цинги дол выборал гӀадинасеб жо. Гъодин лъугьинчӀого букӀизе ккани щибха къварагӀула? Гъодин лъугьинчӀого букӀизе ккани къварагӀула нилъер хӀакъикъияб гӀубудият, Аллагьасе нилъеца гьабулеб лагълъи, дида дов кӀудиявлъун вихьун, досда дун кӀудиявлъун вихьун, дида дов валийилан ккун, досда дун валийилан ккун, нилъеца цоцал адаб гьабун. БичӀчӀулеб гури, гьеб даражаялде щвезе кканани щиб къварагӀулеб? Гьеб даражаялде щвезе ккани чи вукӀизе ккола устарасул тарбиялда гъоркь жинца жиндир напс квегъулевлъун. Гьелъ кинасего жакъасеб къуя тӀадаблъун ккола жив хӀакъикъияб битӀараб тасаввуфалъул нухалде лъугьи. Букьарас букьараб жо бицизе тех. Нуца халабе, Дагъистаналда хӀакъикъияб тасаввуф букӀичӀани, гьаб Кавказалда жаниб киса-кибего цӀа рекӀараб махалъ, гьадин гьаб Дагъистан чӀезабурал чи щал ругелха? Суал буго нужех. ХӀакъикъаталда гьеб цӀа биччаларуго чӀварал гӀалимзаби гӀемерисел лъил ругелха? Суал буго нужее. Гьаб хӀал букӀана Дагъистаналда фитна гьабизе къварагӀун, жакъаги батӀалъи гьечӀо. Гьаниса дуре къватӀире лъутунарал чангиял руго кӀудияб пухъилабула. Гурищха, добги гьабун, жодор русабалъ анцӀ-анцӀ, къукъу, лъебе-лъебер гӀолохъаби хвезеги гьарун, жакъа къватӀисан гаргадула, щибго букӀичӀел малаикзаби гӀадинах. Как будто цо дов вацӀцӀадав инсан вуго, киниги щибго гӀайиб гьечӀо. Бицизеги бицула, цинги дов кутакалдасан ракӀ унтарав вуго киниги Дагъистаналда, Дагъистан кин лъикӀабил. Ле, дов Дагъистан кин лъикӀабиле абун бицичӀого, дов мун сабаблъун чӀварал дол гӀолохъабазул руччабазулги дозул хъизамазулги миллат гьабе. Гури бугехъ, долъул миллат гьабе. Дозул миллат гьабе. Дозул нафакъаялъул миллат гьабе. Гьеб мехалъ мун дуваниве регӀуларо. РегӀулиле? РегӀуларо. Гьеб нилъеда жакъасеб къуялъ лъазе кколеб жо, хасго гӀолохъабазе. ГӀолохъабаз интернетаздасан, блогераздасан гьабулеб динги букӀулар. Ал-Имаму ШафигӀиясул рагӀи бу, Ибну Сиринилги: «Инна гьадал гӀилм», хӀакълъунго гьаб гӀелму, «динун», дин буго, «фанзуру гӀамман таъхузуна динакум», нуж балагье лъидасан нужеца гьаб дин босулев вукӀев. Блогераздасан босулев жо дин букӀулев. Блогеразул гьиммат кӀвар букӀула просмотрал рукӀи. Миллионалде бахана просмотр, гьеб мехалъ гъоба гьоркьоб цо реклама лъуна, хӀарщ гӀадин гӀарац щван. Гурищха? ХӀарщ гӀадин гӀарац щван. Просмотразе гӀоло рицулел гьагащинаб жоги букӀулах. Просмотразе лагълъи гьабулев чиясде лагълъи гьабун досда хадув айнун хъван бугебин нилъеда? ГьечӀелъидалха. Гьеб жакъасеб къуялъ халкъалде ккараб унтиялдасан. Мисалалъе босани, цо чи вуго гӀемераб гӀи бугев. Нуца гъоб гӀи интернеталасан цо блогерасухъе кьулеб буго вехьлъи гьабизе. Гъоб гӀиял рехъадул щиб ккола, АхӀмад? Я. Блогерас цингиха прямой эфирги гьабун, вехьлъи гьабулеб буго. Осда гӀи лъазе рес букӀулеби? Я. Хъулухъ гьабизе рес букӀулеби? Я, гьари дагӀаги бетӀер хӀалтӀизабизе ккеларищ? ГӀантавни гӀантав вукӀизе те, тӀуваро гӀантав, тӀуваро камил гӀантав вукӀулев чи вукӀуларелъидал. ЧӀагояс чӀагоясдасан босулеб жо буго гӀелму, кӀалаласа кӀалалеб босулеб жо буго гӀелму, ва гьедин босулеб жо буго гӀелму. Дов чияс малъун гъосда: «Ле, дир вас, гьанив вачӀа, ле, дир вас, гьаб гьабе, гьеб жо бегьуларо», гьадин, додин, гъодинан воспитывать гьабун, гьедин босулеб жо буго гӀелму. Букьу-букьу босулеб жо гӀелму гуро бугев. ГӀелму босулеб мехалъ балагьизе ккола гъов чи варагӀ бугевищ вуго, варагӀ гьечӀевищ вуго. Цингиха, дуниялалъе гӀоло гъоб гьабулевищ вуго, Аллагьасукьа хӀинкъаравищ вуго, хӀинкъичӀевищ вуго, гъосда релълъарулъидал лъугьине вугев. Эбел-инсуда дол лъимал релълъулев гӀадинан, магӀнавияб куцалъ гъов учителасдаги гъосул устарасдаги авги релълъичӀого вукӀуларо. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Гьелъ нуца кӀванагӀан хӀаракат бахъе хӀакъикъияб битӀараб нух кквезе, вацал. Аллагьас нужееги нижееги тавфикъ кьеги гьеб нухдасан инехъ. Гьелдасан арав чи дида мекъса ккаравги ватичӀо, гӀадада хваравги ватичӀо. Жакъа къуялъ чанги чӀужугӀадан йиго, Церего устарзабазул тарбиялъулъе лъун, тӀарикъаталъул цо стадияби лъугӀарай, чанги жакъа Къуръан хӀифз гьабун лъалесдасаги гӀалимчиясдасаги баракатги бугей, Аллагьас магӀнавияб мугьруги кьурал чӀаголъиги бугелха. Щиб кьела хӀафиз вугилан авилавул вачӀула цуя гӀундукьанси, цуя бетӀерал тӀагъур гурев, тӀад пижамаги, цо маячине, тӀегре тӀад къараб хан, цебе кинабго гӀавратги, диасул хӀифз лъие Къуръан вугесулха? Нужер Къуръан вугеви? Я. Нужер Къуръан вугесул хӀифзха. Дие Къуръан жо гурев вугев, Къуръанги цӀалун гьеб ретӀа-къай гьабизе лъаларев чиясул Къуръан лъие Къуръан вугев? Жо. Цин гьесда лъалеб Къуръан хадиса абулев вугевха. Жибго Къуръан гуро, гьесда лъалеб Къуръанха. Лъие бугеб Къуръан? Гьанибехун гъой гӀадан ятула, радал бакъани вирдалги гьарулей, Аллагьги рехсулей, гьанхъаб куцалъ ятула гъой гӀадангиха. Гъой гӀаданги ятулаха. Цинги. Гьеб жакъа нилъее къварараб жо, вацалха, нуж загьиралъ гуккизе рукӀуге. Цинги, нуца чиясул гӀамал халабе, варагӀ халабе, такъва халабе, бицулелъухъ балайчӀо гъосул гӀамалалъухъ халабех. Бицизе жакъа гӀемераб малаикцеб гӀадин гаргадула. Динияб рахъаласейин гаргадула, дунявияб рахъаласейин гаргадула. ЦебегӀанго дун цо росулъ вугев мах цев гаргайзе лъугьана цинги, вацила, вацила, вацила лъугьана, гӀагарав чийил, гӀагарав чийил. Ва хӀинканайда, анкьу-микьу сонги гьаб росулъ багьин дица гьав гӀагарав чи жакъалъизе вачӀо кивде вукӀанайилан. Досда тӀукӀцӀаргу бугоан гӀагарав чийилан. Тут гъодинан гаргадулев чи гӀемерал вукӀула, яги вацго вацилан гаргадулев вуго. Вацлъи букӀизе ккан, рекӀелъан букӀизе ккола, вацлъи гьанисан вуго, вацлъи уматула цо къуялъ. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее битӀун бичӀчӀизе, цинги Аллагьас нилъги нилъер наслабиги цӀунизе нилъее гьунарги кьеги, халалъуни гӀайиб гьабуге, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.